ต่อพรังสีการ์ดอมพิโลการดูกวิตุมาพันสมัยการ์ดอมปีนี้นิลิตามินอลอมเกวิดีโอเซลามเล่และเป็นโซเชียลมีเดียจัดไต่ลองวางวิก็เปียปลมาปลองเตนิลินิลออกเรงโนเป็นอพอสีนิลินอลอมเกทางนั้นวิดีโอตานิลิบุนัยนี่และเป็นเซลามเล่แต่ไม่ปีนี้บางเกนิลิออกเรงไม่มุจอลและสิอันนี้วางตานิลิหลังดุนบอมโลโซเชียลมีเดียลองนอลอมอีซีกาวายเรียร์เทปปิกอัลโลการเบียงลองลิตุมอีซีเฮนโนดักใครห้ามพังอภันแกปัทเทรักลาเป็นอีเซียบางแกแกไปเฮงโนดักจีลาปุซอนอิลิตุมอาใครห้ามพังอลองอีซีเทตันอาแกเฮงโนปิกอิลิตุมเทกลองโลอิลิตุมแกเทกลองลาเกกับปักลังอาตุมลาเกบิดาซิงอิงเลง MLA โลลาเป็นMirdalin teron pi pu alang lisetame inut solo so song pen ke alang lisetame kapat herak lo lese labang so awai rare ilitum social media achatai long pen chenglok Facebook Instagram along la pen WhatsApp along asetame ilitum kaheng no ke choklema video le langli te lang athayawi napuyo birta ki me social media long ke thek long ji aphialam lo ilitum therak me he ya video se ilitum jasemet itum thek long lo ilitum non alom ke social media long ke lang ilitum ingjira lu pen tot prong ke lang a video a vipin lo la pen ilitum isong jir pen I ong ini tum pen lang me la puson a video mate abirta vipin lo ilitum therak me kelang ta ha atok si tum kelang dam nang ji ha atok si chipaklang joy nang ji jong si lang ji ning hang te mate labang so birta arju ji ning hang te pu an joy litum no ke mat loma pulong te litum angjer Mirdalin teron pi la pen MLA Bidasing Engleng alang tum penayok si ilitum karbi hampang society long sitame la pen litum karbi kur pholong sitame ipahejim dat lo niladak eson soni alam the puthak ke jong dunji la phan lo patumi alom lamki ke phove ka bang Mirdalin teron pi alang lihin pen karbiang long rat phan lam klar chi pi lo ladak sontrok sin der kep aputhak alam du alang li ki pupot lasi alang li mithang ta akeng kam heng no la pen chuklem veka bang ta lang li masap uta nili thek long ateng polong te alang li daya viason pinihaldak Agustin kram sala pen Peter tisu alang li tuwa phansi bahari adai alang li lason si ke pa bon pon sila bang so puthak si Mirdalin teron pi ladak social media long alang li ningji pon lo paklang pon lo Lumbor van kipu ke lahan lo Peter tiso lapen Agustin kramsa alang litum niphan nang chuyor deadlo MLA Bidasing Engleng along 30 lakhs a paisa van det si niliphanta 2 lakh ni hem nang thon lo hu alang li social media long chithan lo lapen hini abang ke alang lipulo labang so video rara chatai long nang kevan pi la ke Peter tiso la pen Agustin kram sa tum ke ther lo je pestur pen si Mirdalin teron pia phan jong clock si labang so video ke thiok amat si rara chatai long van det pulo la pen ke thoma bang ki pu tho bang ka lang li ke je karbiara atum anta non Agustin kram sala pen Peter tiso phan ke munit misen pu hokri la pen rara chataya phan paklang ponlo chuning ri lo je alang li tuma phan ebayar pinangji la pen ingsai vek nangji la pen munit ke me polang phan ke karbiarat pen hok hedet nangji pu salang li condemn lo pin rem lo lapen pli abang ke alang li puthu lo
jong si ni pran jong si nang ended polong talang litum adai che enengji pulo la pen aku pho ke choko bangke api so teng nang klem deta pini pitor tiso pen agostin kam sanilong kisung ke pholo nang karjap dunji kali alang litum si video da kipi la pen alang litum si poster da ketar ninon nang ke jo la pen nang apat herak do nita ni mithang korte la pen ni mithang ap family la pen nita ni mithang alive do nita ujot do aposi ne alang liphan pitor tiso la pen agostin kram satu aphan ke ni adai envek ji polang li pulo no la pen ni phan ang chior det pusalang li pulo la pen nerke babang ke pini jong si lam klar nang chipi pa mimi polong te nethoke do an phur labji la pen paklang labji nita nilong evidence do pulo ahok lo nangli pitor tiso la pen agostin kram sa tuma phan nangli jong si ang tonalam keheno dak akamatha paklang et i pulo te rat ke chini nelo apose nang paklang et ji pulo paklang enot la pen nang li than et not lahan lo ni tumakin nang bangke 30 lakh alang li tum van det lo la pen 2 lakh ni phanang pilo pulo tangte nang li sitame nang li jong si ri rogre la pen la hai nang ning hang nun de la pen la pulok se nang li ki cho kali pusonte nang li hala bang so tangkata nang li enun de nang ji nang li tum ke isi ke chipua thai velo nang li tum ke a business ke claim lo nang li charges lai hui sitame la pen nang li tum chikoi seroi ta nang nelo nang li tum a business ke claim lo pini ke the ke dinga tum phan pini tangka paisa ke do tum phan nang li tum lapusi akhi ki chuji lapus nang li tum nang li pok chapang krang ji lapus nang li tum pil the ki jui ji lapus nang li tum ki chuji ki neg pusi nang li tum kamathalo lapulo bong te nang li tum chipo thavelo nang li tum bang pri to homan lo agostin kram sa ponon pitor tiso ponon nang li meldalin teron pi ponon nang li bidasing engleng MLA ponon lake nang li tum ke a business ki claim lo pini bidasing engleng akhi atangka paisa an nang li meldalin teron pita nang li ok nang li vi ka che jor pensi nang li akhi chong sibji pusi nang li ki claim lo la pen pitor tiso la pen agostin kram sa sitame labang sor lo so men pen yok si nang li hala bidasing engleng akhi adat nang li tumta kachong sibji pusi la so alo so amen ke enlo pusi nili tum ke nanga puji la sinang li tum ko homan lo chipo thavelo pini nang li pitor tiso la pen hala agostin kram sa phat nang li merdalin teron pi pulo je kes pidaji pu langnam ete pia thavelo aprang si ke nang li si jer jang pa prang nang ji nili tum rat pe nang li phanang ke puji nang kang sai ji li pote nang li tum le ka ching sai nang gali nili tum si rata tum si nang sai nang po pini kar biri chu pen chenglok pini kar bi kur pho la pen pini ham phang asong pini kes e ham phang asong an penon ajat penon itum ratum ke nali tum hala pu chikoi sarai thabja kamelo nali ke thana teng pute nali tum bang phi da ke chok chi adake nang thek long dak lo nili da penge pu yigira phanlo pini bidasing engleng setame nangli phan ke arloso alamki karbiang long morni si van thek nangji pule MLA naga paman ji kali haladak karbi tuma kimang article 244A Assam Assembly long la pen hadak parliament along antame karbi tuma kar i arji ding kloi pen la article 244A halo akar i lo la pen pini arlo song song trokatum ko ani ari so yang tum apran ke dam la pen kes e tum pina an jer ke jang la pen khei ka song tum anok be tum pina an hasti ke po ke pho ita la article 244A pen la so nanga pe hang nunji labang suna pa chunja pansi nang le phan ke MLA batai pli stame nanga pahai lo sita batai pli ake choko bank ke non bank ke alo solam ki si vanrong la si nang li stame isia bank ke sodak pen karbiara tum ari deng akang sai ke nalita chichak nang po
nangli phan la hai akam klem tu pule pini karbera tumke MLA na pa hai phan vote ke jok kali pini Agustin Kramsa pitor tisu alangli tuma phan bangke pini social media long meldalin teron pipen meme hinno labangso aputhake ratalong ke nangklang telang aposi alangli tuma phan ke thangna dangdeng tame kipu damret ke jong damra ji ke ave dolo sitame pini klang telang aposi jong si ahok meldalin teron pi nangli ke thana teng nangli paklang eji pulong te hala suhusi alangli tuma phan li tum pupo sitame nona mara bangke nangli tum MLA Bidasing Engleng lapen nangli si karbiarat karbikur pho karbi hampang asong aphan ke pini nangapatherak pini sorlo so song pen aphan tame nangli nut pen si kapatherak pini karbi kithe kidinga tuma phan pen chenglok pini rongara tuma phan ta Bidasing Engleng sinangapatherak la so posi nali tum bahani phan sinang pulo nangli tum ke chokle makam an ke isia bangke dak pitor tisula pen Agustin Kramsa tumyong si rata phan paklang kle la bangso video wan ve posonte nangli tum meme heng no ani wang ke klem an kan wang ke klem tanang chini dun de dadlo setan nona bang nang chini dun lo karbia tumakar i kevan piji kali pini arloso alamki vanrong lapen henodak akeng kam lapen henodak aning lapen akam kelil puke pini chini long lo aposi Agustin Kramsa lapen pitor tiso phantami choro nangi nali tumdip joje dat kevan apot tame kevan theke pota choro lo pen ako isia bangke dak meldalin teron pi phanse tame isia bangke nangli hala Bidasing Engleng pen nali tum kachoma tha video ki enapot lapen pini pitor tiso lapen Agustin Kramsa tum nange long dun lo tolaka do beta choklo sitame nangli tuma phan pudam lo polong te arnam si nangli tum phan nange bisalo non ingjire mirdalin teron pi alangli phan ki puji ge la phan lo nangli ta chok chelo nangli Agustin Kramsa phan ponon ma pitor tiso phan nangli jong hele ar box sita kes le piji pistame ke chengsia bangke nangli han lo ki chok dam die bangke nangli ning hang he da nang ye polo arki pa dota nang tumlo non nangli tumse lahai ke nangli tumse rat le nangawan pelo nangli tumi thang si bang piang bong si nona bangke lam thama bangke nanat lam chepang jalo resipini la bang so chatai long pe nili ki pujia bangala pulo solo so tumke ami thang adai dokok tame ba phan adai vitami bok thip rupongte solo so ka jawab the upu la bang so akachiki labang so kamatha pensi pini kachepang tang tado la pen pini alalatum isi kachepa thepon tado lasi mesen te lukhimi la pen henoda ke hi idaini pusi solo sutum handa pulo lasi pini la solo sutum tame mesen pulong te pini society long mate hampang asong mate hem long se tame mesen mate henodak pulong te hem long tame society long tame ralong tame hengno lasi pini alang li mirdalin teron pi setame alang setame henodak akamatha henodak alama posi pini henodak arjan sinang klang rong lo nasi pini solosu tuma phanta nili chuning ria bangke pindeng en fison su pumal hedi kopi pine apindeng ke klang duping mati ihi areng pathek wang ihi akeng pathek kham tapuson dak thak kapathek long pa jok se pinang atum ke ake target dokok titi pima sek pohormu hedi sek pohormu bang penso mardum phan pa dokok titi aposi alang tum ke phuphu nile bangso ke jutsi ki pujo bangala polo muni da kai ke abang putin ta keng verve chok verve nali tum hanange pudun ret nange jong dun ret pusita muni da kai ke lake keng verve muni tum tuwar kang li tame dambom pulong te chingkoi ke yibon podim long si chingkoi ji lapen munitum gari motor vegbom sitame phuphe jibon pohusi gari pentame accident ji lason thak se muni rakai tame dambom lo dunbom lo kamathak rang hut ining kha akar ipen ake ong pi ke klem hosi nanga chingkoi wang lo
asin non tame alang li Mirdalin teron pi la pen Bidasing Engleng lahai tum tame kedam tang pen klem bom lo nona bang karan tum ka chingkoi rat long si wang lo si chingkoi tang lo po si ili tum jong hili chipu si tame bang saram the po son taksi sining leng thok ta im hang chero la pen langali le chorta ikar kong chero jong hili chok chipu yong hitai li kar bilo jong hili tum cheng tom si tame itu mi thang kar bilo heng no le jong hi puli chipu he tame itu makar bilo la si kar bi si ke chok chelo la si sining leng thok ta im hang chero langali le chorta ikar kong si chero lo la si chipu li jong hita itu mi thang kar bi si chipu lo chington le jong hita itu mi thang kar bi si chington lo nasi nona bangke nili ki jusi pu yo bangke pina an social media long sita me chipu lo pekeng lo peklang lo ke chok chi an ta thek long lo ke chok chi an da chini lo komara bang si ke chok chi komara bang si ke choklem komara bang si la pu ke ratum chini lo la pen pina an YouTube la pen Facebook along pen ta me minang pina an atum ke pakeng nu lo jong nu lo pu dun lo la pen ington lo pen rem lo la si nona lang tum asayang denga bangke KCP populo to la an ta chok lo aposi non ke dam tang lo non ke wang jilang bangka la son abangke social media long la hai ke lang no daka video bangke van vedet nangji jong si du tang te mithang arong asar tum do mithang arong aral tum do mithang achikli mardo mithang apia podu mithang arong asar do mithang arong arup do hadak le lam chi pajuno asi kheno daka video bangke ratlong chi pachore ke nang nelo lalo lasi ke chok chi an ki ke chok chi padamana munla kai ki iphong let tanglo pule akai la puson kali lasi nonta alang tum ning chirura la haya bang ke mu phi ke van vedet nangji la pen jong hele chi puta mi thanga kar bilo ba khei tumwa phan ko ani nanga puni ki tum thang ta ke bi thek the thang ta ke chup pi thek the pini tum kar bi solo sud phan ke pathi dolo la hai lam pe nanga pawira dolo lasi pini kar bi rat atuma bangke iritum jong hele chiputa mi thang kar bila la si pini tuma kimang dupik lang iritum hemprek kelong jia phan pini article 244a pini ki chun jia phan dolang pini PGR VGR along le eviction thek thedat la solam da dolang pini litum akar biang long bang ki che ke beatum long le phelan ang ki thi la hai lam dolang sila hai pu thak le iritum che song lo nang la sa ka prek alam pen diverted po harak PGR VGR along le pini eviction thek thelam po ka che song tum phanta patikuk dun dokok titi la pen hala article 244a pini implement ang jipu kai ki ka che song tum ta patikuk dokok titi la si akaprek alam diver vedara ilitum non la kewang jilang abangke la haya bangke valo nang pangthir ponot la si non kewang je bangke ilitum ka che song anat itum makar ile itum claim bom tado la halo la si pini labang sa tay penja semer ke chuniri bangala lo Mirdalin teron pi arang li phana chuniri lo nangli ta jong hele pu tame nangli sia ke chok che dolo Bidasing Engleng tame nangli jong hele alam pathu tame nangli ta ke chok che lo pini Bidasing Engleng misen bon pusi ka mathalo pini langli ahok pet bon pusi mathalo tame pini pitor tisu la pena gostin kram sala na tum social media chatai long rada phan alali ki kleng be chok chia keng kam paklang apota churulo la pen pini ako puthot pini Mirdalin teron pi alang li tame lapulok pen si kichu lapulok pen si alang li pok chepa krang aw ka che yor bang ke plang o tum phan tangka poisa ge tum phan alang li la hai pen si tangka ka chu endun tangka ka churim dun apo ka chepang krang areng hu ke chalana pir theke joi dun puke pini alal phan klang dak lo la si ni tum rat tum bangke pini agostin kram sapuno pini pitor tiso puno rada chatalong paklang lo posi alali tum jong hele akaprek abirta la mangthan tame ni tum ke hala ku pisi ke chok che mala phan si ke chok chi do mala si ni tum ke matha dampo la pen hala MLA Bidasing rong hang tame alang li jong hele rada thenglo wan si tame la pen lang li jong hele lam nang than si tame hala ke chok che si ni tum ke matha dampo la pen pini Mirdalin teron pi alang li tame jong hele anuno penle arbox tame alang li mithan ta ke chok che dolo lali ni tum pini ki pula halo lasi sining le thok tai mang cheru lo langali le akong le chota ekeng akong si cheru lo pusi karbi salam the son thaksi jong hele chi pu tame imithang karbi lo jong hele chi yong tame imithang karbi lo jong hele
dai areng che an mi thang kar bi ro ke chok che ke mi thang lo la sa jalam le than ta mi thang si che pa keng thunang po mi thang si che pang sam thunang po nang le tu mi thang si che pa mi thunang po lan velo kardon